siwchwyr leo I bebau hyd a'i pennau gwiro i'r llawr. Ar dal yn yr hydref mae'r gwenith ar chwal cyn i'r hael wrthau'n gloi wy'r wlad. A siffrod y croman ar blad i'r lan I ddyn yn waith cariad. I'r felin wynt araf yr osgoent ond araf i'r troliau a llaw. Y trosi ar troed a'r yd yn crynhoi I holl gafnau gwynt I llygrawn. Mae'r gwynt yn troi ei brichau i'w hynt gan lacio gwyndera I